čekaj da se digneš gore. Čekaj, još čekaj, može sad se digni gore, Mika. Evo Mika. Ma bravo, majstore! Što ti je to? Što ti je to, Kužić? Dodaj Mika, dodaj! Mate! Tamo se stavlja na liniju, Mate! Mate, na liniju! Znači na liniju od gola! E tako, na liniju od gola se stavi, to! Još iza, još Mate! Evo ga gol. Ali evo. Ajmo! Rodi, duže, rodi! Ajmo gađe gore, digni se! Evo ti Robija! Ajde igrati! Ja sve znači to. Ja sve znači točka da igra. Sve znači. Nosi. Ajmo loptu. Nosi. Tvoja Robi, ajmo. Još, bliže. Bliže. Ajde leđa, Mika. Ajmo Robi. Ne daj Mika. Bliže u blok. Još. Mika, opet svi oni. Gledaj Miku sad. Evo ti Robija. Može Mika, ajmo. Evo Mika. Gle. Evo Mika. Miku kad ga ovisliš, onda je gotovo. Može Robija, Evo ga, ajde. blok, izađi! Mogu ja ući unutra ko lijevo smije. Dole Robiju! Samo loptu! Ništa. Šta sad? Samo loptu gledaj! Guti! Luki! Robi ti jednoga pola, Robi jednoga pola. Ajde. Bravo, Robi. Zađi bijeli. Evo je. Tvoja, Robi. Možeš! Ajde, Robi. Robi, tvoja. Ne daj! Ajmo, A dodaj! Dodaj. Nek ide sam. Glavu. Sad će moći Robi uzeti. Pazi, Mate leđa, pazi, može zađi u blok.
ajde. Ne. Još, opet. Uz liniju, Robi. Uz liniju. Pa malo da Luki bliže golu. Nosi, Mati, nosi. Pusti, nadje. Tako. Bili. Robiš je stop. Odi goli u napad. Mate i Miha. Znači vi ste dvojice iza sami. Ne u sredinu. A ne, to radit. Miha, znači vi, vas dvojica iza ste sami sad. Amo. Izbi. Može, evo dvojica ste. To radit. Ajde. Kaj sam se okrenuo. Ajde, Robi, brzo. Šta? Digni se gore, vas dvojica. Izađi. Mate. Robi se svoj, kuža. Ispred gola. Miha, odmah. Mate, ide jaka ispred gola. Robi, ispred gola! Čekaj. A ne je. Luki ispred gola, Luki. Ivan, slušaj. Ajde. Ajde, Robi. Robi se, nemoj se vraćati iza gore. Robi. Nemojte se vraćati, oni su dvojko sami. Kuža, nemoj se vraćati. Cijeli aut. Baci go, ajmo Mika. Baci Luki, gle Luki, ajmo brzo. Bravo, ajde. Prekršaj. Vas dvojica ste samo iza. Ostani dvojica, gola ispred gola, Luki. Stani samo vas trojica, pusti. Dobro je, Miha, sve je okej. Robi je sad živčan. Otvori. Isti je, može. Tako. Bacimo uz liniju, odi Bužan uz liniju, Robi. Može. Da. Ostalo je još 2 minuta. Mika, ispred gola, Mika. Sad minuta. Može samo zabiti jedan. Ma i neće ni to. Može Robi desno. Bužan, vas dvojica gore, pusti. Evo, Robija. Robiš, stop. Pušte 2-2, Mika leđa. A gotovo je već ovdje. Mika. Gotovo. Može ispred gola, Mate. Bužan ispred gola. Može jaka ispred. Joj. Već trebalo. Rovnik je pobjedio. Bila već je trebalo. Već je trebalo biti gotovo. Ako igraju po 10 minuta.